Yes, so my country people, I greet you now. Aston Villa 1 and Arsenal 0. And we get Oga Usman, wey be ogbonge Arsenal fan. Make come tell us about how you see this game. Oga Usman, Arsenal don drop point and Arsenal don comot for the top of the Premier League table. How you see your team performance today? Sincerely, if you watch this ball, you go see say Arsenal no really come out to win this ball. Because first half, as we dey play, we dey lose ball. You go want throw pass, you go throw and go throw in. You understand? So this Saliba sef, we no dey too make mistake, carry ball by himself, play and go corner. You understand? So I observe say Arsenal come out, come give those people too much respect. Maybe they dey think say because they don beat Man City now, you understand? So just come with that fear. They no really come out, come play their normal kind of football. They dey play with fear. You understand? Then as they dey play, the small small chance wey they dey get, instead of they go convert am again, they still dey lose all the chances. You understand? So I just observe say when they come second half, they discover say, okay, Arsenal dey too get chance. Even the coach wey dey touchline, that is Aston Villa coach now. Yes, he bring in players, come even stop that chance. He go discover say Arsenal second half towards end of the, like the last 30 minutes, Arsenal no come even dey get all the chances wey we say we go even talk say we wan even score again. So all this time we get the chance first half, we don waste everything. So for me, Arsenal no really come out to win this match. You understand? So our performance today no really show like team wey be say they dey ready to win Premier League. Because this na match wey be say you go test your performance as a club wey wan win league. At least you no fit win, you draw. Because Aston Villa too, they are in good form. In fact, they just beat Man City, so that one too show say they are really good. But at least no mean say we go just comot, come go perform woefully, so we come even lose the match. So me, I expect say na hard match, you understand? But at least at the end of the day, we discover say at least we get draw, we no lose. So I'm really disappointed in the way we say those guys they play this match. I dey disappointed. They no even play like person wey ready to win the league. So, Oga Usman, how you dey see the title race? Because some people talk say Arsenal na elephant wey dey for on top of tree. You think say now wey elephant don comot for tree, top of tree, dem go fit climb back again? You know say as it is now, if you watch the way the table dey, the gap no really much. If you do one mistake from one club, the other person go climb. You understand? Just like Man City fuck up now, they don come fourth, Aston Villa don enter. You understand? So if anybody do mistake, the other person go overtake am because they still near each other. You understand? So I expect say as dem dey there now with 1 point, possibility dey say dem man go do mistake, we man go still climb. But wetin dey really important to Arsenal be say make they focus on their own self. Forget wetin others dey play. Like this kind match now, do am well, get your own result. Forget wetin others dey play. You go just dey go. So na just wetin dey so. But as we take force, so I believe say na elephant we be true true, but we go still fit still climb am back. So na so e dey, because na we still climb am before. So we fit still climb am again. So na wetin I just think for the table for now be that. So how you see the goal wey Arsenal concede? Who you think say dey at fault for there? Raya or the defense? If you check am well well, ba, for me, I know say yes, the defense, they no really do well to allow that McGinn to turn, like that. You understand, score, shoot the ball. But even though he shoot, I no really see that ball like ball wey say e suppose enter net. If Raya really dey in good shape, suppose touch that ball comot. You understand? So na wetin I just think. So if I wan blame person, I go blame the defense for giving him that chance to turn. But certainly, I go blame the keeper for allowing that ball to pass through. So na wetin I just see for inside the goal be that. And the goal was early, so I no really see that goal to be the reason why Arsenal no fit come back. At least they don score you, okay, and it was an early goal. So you, man, as a club, you need to gear up, score your own too. You understand? So na wetin I just think. So the blame is for the defenders too for allowing him to turn, and as well as the keeper for allowing the ball to go through. Normally, if na person like Ramsdale, I believe say he go touch that ball comot. You understand? But well, the coach na know why he dey play Raya. But for me, if I be the coach, I no go dey play Raya at this point in time with this performance wey he dey give us. You see our last match, how he dey fuck up. This time around again, one or two things. You understand? So I just believe say Arsenal need to do one or two amendments if they really want remain for that up. Because everybody for team for the Premier, okay, look at now today now they win Man U for home. So if you no dey play well, you no go get results. So Arsenal need to serious if really wan win the league. Na im make last time wey be say me and you dey talk, I tell you say Arsenal for now, I no fit tell you say they wan win league because of wetin happen last season. So I believe say we need to really improve more to get wetin we want. Na wetin I say be that. That ball wey Kai Havertz bin score, you think say wayo dey for that decision not to give am as goal? You know, it depend for me. It depend on the angle wey you dey look the ball from. Me, I see that ball to be goal. You understand? Because even if na foul e be, I feel say e first touch Cash hand before e come back to Kai Havertz wey touch him hand. You understand? Because the first place wey e first touch Kai Havertz no be hand. Na when they come dey drag before Kai Havertz shoot the ball, na e touch Kai Havertz hand. You understand? So if they wan really judge say that ball na handball, then it should be handball from the angle of Cash, no be from the angle of Kai Havertz. So if they allow am reach the level wey Kai Havertz shoot am, then it should be a goal. So na wetin I just think be that. But however, na dem no pass. They don do wetin they wan do. And you know say Arsenal matter, e get as e dey be. So we don dey used to am. So I no go feel say na that goal make us draw, because if we had even score one, probably na draw e go be. So we no feel say na the goal wey dem disallow na make us lose. So na wetin I see be that. All right, now, Oga Usman.